Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Saadet Yasemin Sarıkaya. Bugün psikik yeteneklerden astral seyahati konuşacağız. Özellikle Netflix'te yayınlanan dizilerden sonra astral seyahat çok merak edilen ve gerçekten ruhumuzun başka bir bedene girip çıkabileceği en merak edilen konulardan bir tanesi haline geldi. Hatta kendi bedeninden, kendi hayatından kaçmak isteyen insanların muhtemelen bilinçsizce denedikleri bir uygulama oldu diyelim adına. Çünkü gerçekte astral seyahat dediğimiz şey, evet bedenimizden ayrılıyoruz, astral boyutta seyahat ediyoruz ama bir başkasının bedenine girme şansımız benim tecrübelerimde ve bu zamana kadarki aldığım eğitimlerde mümkün değil. Çünkü astral seyahat dediğimiz şey bedenin tamamen bir uyku hali, bilinçsizlik hali ama yaşama devam ettiği ve ruhun bedenden ayrılarak, yükselerek seyahat etme haline deniyor. Ruhla beden arasındaki böyle şeffaf gibi düşünebilirsiniz. Bir gümüş kordon bağı denilen bir bağ mevcut. Renginin böyle parlak olmasından kaynaklı gümüş ismi veriliyor. Gerçekte gümüş olduğundan değil. O bağlantıdan dolayı astral seyahatteyken siz yaşamaya devam edebiliyorsunuz. Yani bedensel fonksiyonunuz devam ediyor. Ama maalesef ki günümüzde dizilerde ve filmlerde astral boyutu astral seyahati yapan kişinin algıladığı şekilde gösteriliyor. Yani bu ne demek? Öncelikle ben kendi deneyimimi anlatmak istiyorum size. İlk kez 10 yaşındayken ben astral seyahat deneyiminde bulundum. Bunun da amacı çok illegal bir durum değildi. Bizim bir tanıdığımız vardı. İnsanları astral boyuta çıkartabiliyordu. Yani bu konuda çok yetenekli bir adamdı ve özellikle çocuklar üzerinde bunu çok fazla deniyordu ve bende de denemek istediler. Kendilerinin daha önce gittiği, bildiği bir bölgeye astral seyahat yapabiliyor muyum diye beni gönderdiler. 10 yaşındayım. İşte buna yani bir çeşit uyku haline soktu beni. Bir hipnoz gibiydi aslında o anki çocuk aklımda. Ve adının astral seyahat olduğunda ben yıllar sonra anladım. Ve astral boyuta geçtikten sonra yani şey gibiydi oradaki bendeki çocuk olarak o anki deneyimimi anlatıyorum size. Böyle bedenimden ruhumun yükseldiğini hissettim. Muhtemelen ruh benim için aynı görüntüde ve beyaz elbiselerle hep tasvir edildiği için o dönem öyle beyaz bir elbiseyle bedenimden yükseldim ve bana işte bir konum tarif ettiler. Şuraya git diye. Ben oraya gittim. Zaman mekan kavramı yok, ağırlık kavramı yok. Herhangi bir duvar, engel kavramınız yok. Her yerden geçebiliyorsunuz, her yere gidebiliyorsunuz. Ama bunlar başlangıçta sizin bildiğiniz ya da birinin kontrolünde yapıldığında bilinen bir yere gönderiliyor. O dönemde dediğim gibi onlar zaten beni gönderdikleri yeri biliyorlardı. Ve bana orayı tarif etmemi istediler. Tarif ettim. Bir tane kocaman bir kaya vardı. Kaldırmayı dene dediler. Kaldırdım. Çok kolay. Kocaman bir kayayı tek elinizle kaldırabiliyorsunuz. Çünkü o boyutta bir görsellik var ama madde kavramı yok. Yani ağırlık kavramı yok. Yer çekimi kavramı yok. Duvar kavramı yok. Her yerden her şekilde geçebiliyorsunuz ve uçmak gibi bir hissiyattı benim için. Yalnız benim bu deneyimimde aynı zamanda bedenimdeki bir hastalığı tespit etmiş oldular. Çünkü normalde astral seyahat yaptığınızda bedeninizin hiç kımıldamaması gerekiyor. Bir çeşit minik bir koma hali gibi düşünebilirsiniz bunu. Ve benim sol kolum atmaya başladığı için bedenimde bir rahatsızlık olduğunu fark edip tekrar beni bedenime geri çağırdılar. Ve ben uyandım ve sonra benim tedavi sürecim başladı. O çok ayrı bir konu. Astral seyahatin bana en büyük katkılarından bir tanesiydi. Çünkü daha önce hiç fark edilmeyen ve tanısı konulamayan bir hastalığım olduğu ortaya çıktı astral seyahat sonucunda. Şu ana dönüp baktığımızda yani oradaki deneyimi düşündüğümde astral seyahatle ilgili filmlerde dayatılan şey evet o anki benim tecrübem herhangi bir bağlantı yoktu. Hani bir rüya görür gibi ben uçabiliyordum, istediğim yere gidebiliyordum. Örnek veriyorum işte buradan 100 kilometre ötedeki bir yere saniyede gidiyorsunuz. Hani herhangi bir kısıtlanma, engellenme hiçbir şey yok. Ve astral aslında bir boyut. Yani şu an biz 3. boyuttayız, dünya boyutundayız. Bunun bir tık daha üstü gibi düşünebilirsiniz. Astral seyahat eğitimini ben daha sonra aldım. Ama denediniz mi derseniz aslında hiç ihtiyaç hissetmedim. Eğitimdeki bilgilerden yola çıkarak söyleyeceğim şeylerden bir tanesi de şu. Astral seyahat kendinize eğiterek yapabileceğiniz bir şey. Astral seyahati bir başkasının özgür iradesine müdahale edip kendi hayatınızdan kaçmak için yapamazsınız. Mümkün değil yapamazsınız. Sadece kendinizi kandırmış oluyorsunuz. Hani artık filmlerde dayatılıyor ya özellikle Netflix'te son dönemde yayınlanan bir dizi sayesinde herkes eyvah başka birinin bedenine girebiliyor mu? Bu muhteşem bir şey gibi böyle bir algıya kapıldık. Çünkü asıl buradaki konu şu. Biz kendi hayatımızdan mutlu olmadığımızda bir şekilde kaçmak istiyoruz.
Ve bizim için iyi gördüğümüz, işte muhteşem bir hayat yaşıyor dediğimiz bir bedene ve onun hayatına girebilme ihtimali çok büyük bir ufuk açıyor. Ve ne yapıyoruz? Biz kendimizden kaçmak için o bize çok cazip gelen bir şey oluyor. Astral seyahat bu değil. Astral seyahatin kavramı şu: sonsuz bir varlık olduğumuzu fark edebilmek. Bu ne demek? Evet, biz bedenli olarak sınırlı varlıklarız. Doğuyoruz, büyüyoruz, belli bir yaşa geliyoruz, belli sınırlarımız var. Duvardan fiziksel olarak geçemeyeceğimize inandırıldığımız için fiziksel olarak geçemiyoruz. Ama ruhumuz o astral boyutta ne kadar sonsuz, hayatın ne kadar kolaylıkla yaşayabileceği ve gitmek istediği her yere özgürce gidebileceğinin, yani zamanın dışında bir hayatın da olabileceğinin bize aslında gösteriyor. Ve aynı zamanda da biz kendi bedenimizdeki o sınırlı algıyı bedenimize geri döndüğümüzde, fark ettiğimizde bir çeşit evet, yani ben bedendeyim ama aslında ben bu kadar sınırlı bir varlık değilim deyip kendi sınırsızlığımızı keşfetmeye başlıyoruz. Bunun için muhteşem bir araç. Artı astral seyahatte zaman kavramı olmadığı için geçmişe ya da geleceğe gidebiliyorsunuz. Bunda gerçekten ustalaşmak gerekiyor. O tanısı konulamayan, yani tıbben hiçbir şekilde tanısı konulamayan literatürde öyle bir hastalık yok. Yani benim kolum sürekli böyle atıyor ve bunun bir karşılığı yok tıpta. Yani denenmeyen yöntem kalmadı. Hatta o dönem daha önce bir videoda da bahsetmiştim. Hacı hocalara kadar gitti konu. Ama yok, yani hiçbir şekilde hiç kimse çözüm bulamıyor. Yine çözüm astral seyahatle geldi. Nasıl derseniz, o bahsettiğim kişi, aile dostumuz, başka bir çocuğu Lokman Hekim'le görüştürdü, geçmişe götürerek. Ve Lokman Hekim'in verdiği reçeteyle, oradaki o tarifle mi diyeyim artık, o reçete diyeyim, o reçeteyle, o reçeteyi uygulayarak öncelikle benim tanım konulabildi. Arkasından da gerçekten ben iyileştim. Evet, uzun bir süre kontrol altında kaldım ama o süreci tıbben normalde artık iyice kötüleşiyordum ve hiçbir çıkar yolu yoktu. Yok, yani çözüm yok. Denenmeyen yöntem kalmıyor, gidilmeyen yol kalmıyor. Hepsinden geri dönüyorsunuz. Ve bana çözüm astral seyahatle gelmişti o dönem. Özellikle bundan önce bir videoda ya da canlı yayında bahsetmiş olmam lazım. Hep soruyorsunuz nasıl iyileştiniz diye. Astral seyahatle iyileştim. Yani astral seyahat dediğimiz şey dünyaya katkı sağlanabilecek bir şey. Çünkü geçmişteki insanlar ve gelecekteki insanlar da ve şu anda da aslında biz aynı zamanda astral bir boyuttayız. Çünkü bizim kendi enerji alanımızda da astral bir alan var. Aslında o astral alanda insanlar birbirlerinden bilgi alabiliyorlar ve birbirleriyle görüşebiliyorlar. Astral seyahat eğitimi aldığım dönemde özellikle vurgulanan şey, işte bir arkadaşınızla birlikte çalışıyorsunuz ve sonrasında astral boyutta birlikte buluşup bir şeyler yapabiliyorsunuz. Bu mevzuydu. Şimdi bir arkadaşla bunu yapıyor olmak bana böyle çok garip gelmişti ama geçmişe dönüp o 10 yaşındaki Yasemin'in yaşadığı deneyimine geri döndüğümde ve Lokman Hekim sayesinde, onun o dönemki geçmişe gidilerek verilen reçetesi sayesinde iyileştiğimi düşündüğüm an aslında evet, astral boyutta siz istediğiniz herkesle görüşebilirsiniz. Bunu arkadaşlarınızla da yapabilirsiniz. Ama buradaki amaç, dediğim gibi, kendi bedeninizden çıkıp, kendi bedeninizi terk edip bir başka bedene girmek ya da tamamen kendinizi hani oh bedenden kurtuldum artık özgürüm gibi düşünmek değil. O zaman da astral boyutta zaten sıkışıyorsunuz. Artı zihin buna izin vermiyor. Çünkü zihnimizin ana görevi, hep söylüyorum, bizi bedenimizde canlı tutmak. Dolayısıyla ne oluyor? Siz astral seyahati eğer yapma niyetiniz bedeninizden kaçmak, başka bir bedene girmek, bedeninizi terk etmekse zihnin sürekli sizi bloke edecektir. Onun yerine neden bedeninizde kaçmak istiyorsunuz? Bedeninizden neden bu kadar uzaklaşmak istiyorsunuz? Bu konuya odaklanırsanız eğer, orada altta sizi bedeninizde üzen ne var? Bunu fark ederseniz astral seyahati daha temiz bir niyetle gerçekleştirebilirsiniz. Çünkü gümüş kordon bağı çok kolay kopan bir bağ değil. Ayrıca şöyle bir detay daha var. Yeryüzünde her şey değişebilir. Her şey, ama her şey değişebilir. Değişmeyen tek şey doğum ve ölüm zamanlamamız. Ölüm şeklimiz değişebilir ama zamanlaması konusunda değişmiyor. Çünkü zaten biz ruhlar aleminden yeryüzüne inerken ne zaman bir bedende dünyaya geleceğimizin bilincinde ve ne zaman o bedeni terk edip tekrar ruhlar alemine döneceğimizin kontratıyla, yani belirli bir zaman diliminde için geliyoruz. Dolayısıyla da sizin kaçmaya çalışmanız, sadece kendinizi oyalamanız, hatta yalanmış bu astral seyahat, hiçbir şey olmuyor deyip belki de varsa böyle bir potansiyeliniz, onu kapatmanıza sebep oluyor. Aynı zamanda astral seyahatle ilgili en çok söylenen şeylerden bir tanesi de şu: genelde astral seyahati anlatabilmek için benim kulağım cazip kelimelerden bir tanesi. Hiç kimsenin bilmediği bir yere gittiğini bir düşünsene. İşte hiç kimsenin görmediği gizli bir evrakı gördüğünü düşünsene ve neticede seni yakalayamıyorlar gibi düşünüyoruz ya. Ama unutulan bir şey daha var. Astral boyut dediğimiz şey
Sadece biz kullanmıyoruz onu. Ya da o an sadece bize tahsis edilmiyor. Eğer bir alan koruma altındaysa, bir alanın titreşimi çok yüksekse ve dışarıdan astral boyutta ya da bedensiz varlıkların girilmesine izin verilmeyecek şekilde kodlandıysa o alan, mümkün değil, siz o alana giremezsiniz. Yani eğer ki siz gidip de işte bir bankadaki bir evrağa, ne bileyim devletin gizli bir dosyasına ulaşmak için sırf bu meraktan, bu merak güdüsünün peşinden gitmek istiyorsanız boşuna gidersiniz. Şimdiden uyarmış olayım. Çünkü kimse aptal değil ve astral seyahat daha yeni keşfedilmedi. Çok eskilerden beri kullanılan bir yöntem ve astral seyahatte bulunduğunuz bir ortamda sizi röntgenleyip röntgenlemeyeceklerini, bulunan ortamda konuşulanları anlayıp anlayamayacaklarını herkes farkında. Sadece son zamanlarda adına çok fazla duyuyoruz. Niye? Çünkü çok popüler konulardan bir tanesi. Çok ilgi çekiyor. Dolayısıyla da dizi film sektörleri buna çok fazla yöneldiler. Ama dediğim gibi yönelirken de çok fazla yanlış bir bilgilendirme söz konusu. Sadece bildiğin bir yere gidersin. Daha önce gördüğün bir yere gidersin. O sınırın dışına aşamazsın. İşte ya da başka birinin bedenine girebilirsin. Hatta bir de o insanı öldürebilirsin. Tuzağa düşüp kandırabilirsin gibi yanlış algılara sürüklendik ama maalesef teknik olarak bu mümkün değil. Çünkü sistem, Yaradan'ın yarattığı bu sistem her daim güvenlik sistemiyle birlikte yaratılıyor. Yani siz sadece kendinizi uyanık zannedip bir güzel zengin bir adamın hayatına konacağım hayalleri kurmayın lütfen. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.